tid i ɣ-d-ittwalin, azul d ameqqran fell-awen anda ma tellam. Yid-wen Zzin am yal tikkelt. Ass-a aql-aɣ deg wannak n Pennsylvania, tamdint n Pittsburgh. Nerza-d ar da d iḥewwasen, ar leḥbab, ad nfares tagnit-agi wakken ad nexdem nnuba tamecṭuḥt ɣef temdint-agi akk d Iqbayliyen i yettidiren dagi. Ihi bla leɛḍil, atta tvidyut-agi yid-wen, ssarameɣ ad wen-teɛǧeb aṭas, aṭas. I thought you was an angel. You flew away just like a bird. I thought you was an angel. You flew away just like a bird. Our trip to heaven was a detour through hell on earth. Spread your pretty wings for me. Let me deep inside. When you was good and satisfied, away you would fly. Well, honey, you ain't no angel. You flew away just like a bird. Our trip to heaven was a detour through hell on earth. Might be a robin redbreast or a squawking blue jay. Might be the devil's own raven. It don't matter nohow anyway. Honey, you ain't no angel. You flew away just like a bird. Our trip to heaven was a detour through hell on earth. Akka ihi, dima dagi di temdint n Pittsburgh, nemlal-d kra n watmaten, kra n leḥbab, ilmeẓyen i yettidiren dagi. Ad sen-nini tanemmirt, uqbel ad bduɣ kan akka deg nnuba-agi, bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt, axaṭer steṛḥben-d yes-neɣ, ldin-aɣ tiwwura deg yexxamen-nsen, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant. Ihi, ar tama tazelmaḍt, d gma-tneɣ Luṣif. Azul fell-ak a Zzin, azul a TQ5, ansuf yes-wen ar Pittsburgh. Tanemmirt. Ar tama tayeffust d gma-tneɣ Yuba. Tanemmirt, azul fell-ak a Zzin, azul i TQ5, tanemmirt-nwen nezzeh mi d-terzam ɣur-neɣ ar da temdint n Pittsburgh. Tanemmirt tameqqrant. Kan akka ihi, s kra imeslayen, menhu-t Luṣif? Luṣif d mmi-s n Yiɣrem Aqbu. Ttiliɣ dagi di Pittsburgh, ṣafi 10 snin. 10 iseggasen. 10 iseggasen. Très bien. I gma-tneɣ Yuba? Yuba n taddart n Yir Ɛli, temnaḍt Imellaḥen, taɣiwant n Ferɛun, Bgayet. Bgayet. Tanemmirt i gma-tneɣ Yuba. Kif kif, ma nekk lliɣ dagi 10 iseggasen. 10 iseggasen. Ihi nezmer ad d-nini d akken meḥsub deg yiwen n lweqt i d-tusam kečč akked Luṣif. La même période. Ok. Ah, très bien. Donc, amek almi d almi i yesṭali dagi Luṣif ar Pittsburgh? Cakin akka Zzin, zemreɣ ad k-d-iniɣ tisin i d-usiɣ ar Pittsburgh, c'est le hasard i d-iwwin ar dagi. Kina qbel ad d-asiɣ dagi, jamais sliɣ s la ville-agi n Pittsburgh, deg Marikan, ad tafeḍ ahat aṭas Leqbayel ur tt-issinen ara. Nekk amek i teḍra teqsiṭ-iw asmi ɛeddaɣ lviza deg Lezzayer, bac ad d-awiɣ lviza, l'ambassade n Marikan di Lezzayer. Mlaleɣ d yiwen gma-tneɣ Leqṣer, ifat Sliman d'ailleurs, de passage, gma-tneɣ Naṣer. Nemlal dinna, kan akka comme par hasard, netta yesɛa leḥbab dagi i yettilin di Pittsburgh. Beɛd asmi ɣ-d-fkan les visas, tella l'appartement dagini, yebɣa ad d-yas ar dagini, netta bac akken ad yesɛu yiwen ay yekrun yid-s bac ad tixfif teɛkumt fell-as. Yessawel-iyi-d, nqeṣṣer akkenni, yenna-yak, voilà, tella l'appartement di Pittsburgh, yella ixeddim dinna, ma tebɣiḍ ad nruḥ akkenni, ad nezdeɣ akkenni, ad nṭulti la chance-nneɣ ensemble deg Marikan. Nɛas fell-as, voilà. Dɣa terram-d akken. Dɣa nerra-d dagini. Nekk ur nwiɣ ara ad qqimeɣ 10 snin, mais kini d tamdint i yi-iɛeǧben, d tamdint i yufiɣ iman-iw. Aql-i 10 snin ar zdat mazal ar dagi. Dagi. Ouais. Très bien. I gma-tneɣ Yuba, amek armi d almi yella dagi? D tamɛayt, d tamɛayt, nekki cfiɣ asmi rebḥeɣ la loterie, klaṣiɣ deg ineggura-nni. Ḥers-iyi lweqt. U ssneɣ, sɛiɣ yiwen umeddakel yeqqar-as Waɛli, ad nsellem fell-as di teswiɛt-agi. D acu yezmir ara rrmaḥ-nni? D acu, nedda, nedda, ufiɣ-d ziɣ yemma issen yiwen, yettidir dagi deg Pittsburgh, mi qqaren Ɛebslam Mexlufi daɣen, ad nsellem fell-as daɣen. D netta i yi-iɛawnen, usiɣ-d ar daya. Bdiɣ lxedma dayi, ɛeddan iseggasen, ɛeddan wussan, cchur, iseggasen. Aql-aɣ neqqim, akken i d-yenna gma-tneɣ Lusif, d tamdint lɛali, ur ɣlayet ara, tesɛda, surtout i wejdid-agi ur nessin ara mliḥ l'anglais, akkit ur nessin ara tamurt-agi. Cwiya, cwiya, aql-aɣ tura bien, neḥfeḍ tama teɛjeb-aɣ temdint-agi, aql-aɣ neqqim. Am akken ad d-yini yiwen, dayen tella-d l'intégration. Dayen, tḥesseḍ d tamurt-nneɣ, d tamurt-nneɣ, nestaḥla dayi, bien. Ihi akka, s kra imeslayen, Lusif, ad ɣ-d-yini d acu i ixeddem dagi di Marikan, s wacu i yettidir, ma yella wamek. Nekk a zzin, xeddmeɣ deg département de la finance, la compagnie mi qqaren Thermo Fisher, i yesɛan le headquarter n Douglas, neɣ amek i qqaren s tefransist, le QG. QG. Dagi di Pittsburgh, c'est une compagnie i yemmussanen, tesɛa, tezga-d deg tmura n medden. Tella deg waṭas n tmura. Multinationale. Voilà. Kečč txeddmeḍ ar ɣur-sen en tant que cadre. Voilà, xeddmeɣ deg le domaine de la finance. Très bien. Donc, nezmer ad d-nini dakken ihi Lusif, amek i s-qqaren, truḥeḍ ar tesdawit dagi, neɣ teɣriḍ dagi di Marikan? Ɣriɣ a zzin, xedmeɣ nekki dagi di Marikan, xedmeɣ un diplôme en comptabilité. Ɣriɣ daɣen deg tmurt, deg l'école de la statistique deg Alger. Très bien. I gma-tneɣ Yuba, yeɛni, Nekki, safi, taggara n lxedma-inu, safi aseggas n tura, mi d-nekker la compagnie construction, n chantier, nekk d waḥed umeddakel-iw, Sofiane Xmaca. Nsemma-yas déjà d tajmilt i temɣart-nni-nneɣ, Imajaja, ad tt-yerḥem Rebbi, nsemma-yas yakan Imajaja. Akka i tsemmaḍ i la compagnie-nnek, akka i Imajaja, d tajmilt i jida-k. Tajmilt i jida. Ah, très bien. Ḥaǧa yelhan. Dinna, nebda atan d wayeḍ apruji-nneɣ amezwaru, d lḥara i ṭṭalay makaya, nuɣ-itt d taqdimt nezzeh. Nɛawed-as, nessaram ad tt-nezzenz, u nkemmel deg ccɣel-agi, ncallah. Ad s-nini tanemmirt yakan, ad s-nini, di tazwara, ad s-nini afud igerrzen f lxedma-s akked lkumirs-ines. Tis snat, ad s-nini tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-ildi tiggura n lpruji-agi-ines amezwaru. Aql-aɣ dagi d-nxemmem nnuba-agi, tanemmirt tameqqrant. D lḥaǧa yessefraḥen, am akken ṭalay akka, yiwen ilemẓi sya, yiwen sya, dagi deg tlemmast n Marikan, voilà, qeddcen, ɣran, qefzen, xedmen lecɣal-nsen, donc d lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas. Ma yella kra i yebɣa ad d-yernu Lusif? Bɣiɣ kan ad cekkreɣ gma-tneɣ Yuba, parce que cfiɣ asmi yuɣen axxam-agi, usiɣ-d uqbel as-ternu akkagi, ad k-iniɣ, d axxam, amek akka t-id-ssuffɣen akka. Ur tumineḍ ara? Ussan-agi mi yeɛreḍ, mi k-ɛeddi-d aql-i fukeɣ axeddim, ɛeddi ad teẓreḍ. Nniɣ-as, Yuba gma, nniɣ-as, mačči kunwi i ixedmen akkagi, tekksem-d axxam-nni, tesserɣem-t, tesṭalim-d wagi, nniɣ-as ur skiddib ara fell-i. Xaṭi, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mliḥ. Donc, nettmenni-asen afud igerrzen. D lḥaǧa yessefraḥen, nessaram d akken Iqbayliyen i ɣ-d-yettwalin merra dagi di Marikan, neɣ di Kanada, neɣ di mkul tamnaḍt, voilà, mi ara yebɣu yiwen lḥaǧa, finalement, ma yebɣu yiwen lḥaǧa, yezmer ad yaweḍ, mačči d aɣbel, ad yexdem kan, kullec d la volonté. I tura, justement, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ i ilemẓiyen ara d-yasen, neɣ i wid i yellan dagi di Marikan, par rapport ar temdint-agi, neɣ par rapport ar win i yebɣan ad isṭali dagi, est-ce que yeshel lḥal, neɣ? Cakina a zzin, mačči d ayen isehlen, mi ak-iniɣ, leɛtab yetteffeɣ ɣer tafat. D tamurt anda leɛtab yetteffeɣ ɣer tafat. Ak-iniɣ mačči d aṣed kan akka i tlunsiḍ. Yella deg-s leɛtab, yella deg-s ixeddim. Surtout d Marikan, ttmeslayen tagnizit. Nekkni neɣra tagnizit comme une troisième langue étrangère deg Lezzayer. Donc, déjà, les difficultés de la langue, d iɣilifen i yellan, meqqrit mliḥ, ma d-yas yiwen d ajdid ar dagi. Mais akka, yiwen ma d-yas, acu ak-iniɣ, tazwara, bien sûr, d acu iḥewwes, iḥewwes ad isṭali, ad yesɛu axxam-ines, ad ixdem. Mbeɛd, donc, yiwen kan ad d-yas, ur yettextiri wara, ayen i d-yufa ad t-ixdem. Sina, d lɛali yiwen ad iruḥ ad iɣer l'anglais, ad isali niveau-ines. D lɛali lemxalḍa, ad issin les Américains, ad issin les autres pays bac ad salin niveau-nsen di l'anglais. Mbeɛd kul yiwen tura, kul yiwen s le domaine-ines, kul yiwen d acu i iḥemmel, kul yiwen d acu i yeɣra, kul yiwen d acu i yettwali ar zdat. Il faut juste se fixer un objectif, u ad ixdem yiwen, u ad iddu deg ccɣel-is, ḥaca leɛtab-is ay yeffɣen ar tafat. Ar tafat. Tanemmirt i Lusif. Yuba, acu ara tiniḍ akkagi? Xaṭer ttkontaktin-aɣ des fois akkagi ilemẓiyen ad d-iruḥen deg tmurt. Llan même imdanen akka ur ẓrin ara anda ad d-rren wigi, la loterie, tout ça. Ttɛewwaqen anda, d acu ara sen-d-tiniḍ par rapport à Pittsburgh? Deg teswiɛt-aya, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen nezzeh, parce que ak-d-iniɣ asmi d-nusi d tura mačči kif kif. Tura nessen lɛibad, ɣas ur zmireɣ ara nekki, zemreɣ ad t-orientiɣ ḥedd nniḍen. Yella listaɛ, qwan Leqbayel, teqwa tdukli. Win irebḥen la loterie deg tmurt, yebɣa ad d-yas ɣer Pittsburgh, lɛeslama-s. Widak yellan dayen, ttweṣṣiɣ. Xedmet, sulit-d aɣrum-nwen, d acu, concentret f l'anglais, d l'anglais i d l'avenir i tmurt-agi. D aya. D aya. Donc, ɛla ḥsab n watmaten-a, nnan-ak dakken tasarut, ahit, d tagnizit, finalement, d lḥaǧa isehlen, ma bɣiḍ ad tt-integriḍ, ilaq ad teɣreḍ cwiṭ tutlayt-nsen. Snin, tanemmirt. Tura, ad ɣ-d-tinim lḥala, amek i s-qqaren, la communauté, f ayen yeɛnan akka cwiṭ n leqdicat, f ayen yeɛnan akkagi, ayen yeɛnan idles-nneɣ, est-ce que ma yella-d akka cwiṭ n wass, xas akka neẓra dakken la communauté ur meqqret ara, neẓra dakken annect-agi d ugur, mais ahit, ma yella kra, neɣ ma yella kra i tessaramem ar zdat, neɣ par rapport à leqdicat? Yella wayen yellan, yella wayen i nessaram ad yili. Cakin, asmi d-nelḥeq, drus Leqbayel i yellan dagini, ẓriɣ, ttaf nesɛa yuba lweqt-nni 20 twaculin dagi, nessen waḥed 10 tagi, ma nezzeh. Après, ssinna ttasen-d, ccɣel, kul yiwen ad d-as ɣur-s sin, tlata, rebɛa, ma akken tettmultiplier, tettimɣur la communauté. Yuɛer ad tassineḍ tout le monde, iwacu, parce que yiwen, dagi, ẓriɣ amek yettazzal akken, yiwen ad yettazzal ɣef uɣrum-is, ad yettazzal. Yettekkes-itt lweqt. Yettekkes-itt lweqt, yettaɛer ad d-mlilen. Nekkni, akkin, deg wacḥal-agi nettḥewwis amek ad naf des solutions i wannect-agi, amek ad nettemlili. Nxeddem akka deg tiswiɛin, nettemlili-d, ahat ddabex uḍar, neɣ des rencontres akkagi bac ad ncélébrer Yennayer, neɣ, mais mazal aṭas ixeddim. Taggara-agi d acu nexdem, nufa-d une solution kan akka d tamecṭuḥt, nexdem un groupe Messenger, zeg-sen nger-d akk wid i nessen dagi la ville-agi n Pittsburgh. Le groupe-nni nettemkontakti ɣef leḥwayeǧ, ma tella lḥaǧa, ma f ixeddim, ma f, neɣ une rencontre de football, neɣ lḥaǧa kan nebɣa ncélébrer, nettceggiɛ-itt-id le groupe-nni. Mais mazal, peut-être ar zdat ad nxemmem une association et tout. Mazal, mazal. Yezmer ad d-tili tdukla akkagi. Tezmer ad d-ternu nezzeh tdukla ar zdat. I d-yenna remarque deg les jeunes d-iselḥaqen taggara-ya, zemreɣ ad d-nini rnan axir. S iqdimen. Ccɣel, ruḥen-d s nniya, bien tdukli, ufan-aɣ-d aya nexdem ayen imi nezmer, nettemɛawan, tettnerni la communauté kabyle. Nebda i tayi lbalun, nesɛa leḥwayeǧ ar zdat, nexdem, nebɣa nexdem timeɣriwin, nebɣa nexdem, nebda nxemmem ar zdat. Aql-aɣ dayi nettɛic di tmurt-a, arraw-nneɣ dayi ara ilin. Ilaq ad sen-d-naf lḥaǧa akka yeɛni qqnen ɣer teqbaylit. Ɣas deg Marikan, d acu ilaq ur tettun ara laṣel-nsen, ur tettun ara ansi d-kkan imawlan-nsen. D awal icebḥen mliḥ, nettmenni-awen afud igerrzen. A win yufan akka di mkul tamnaḍt dagi, axaṭer akken i d-nenna tura, llan ttzaden-d Leqbayel dagi deg Marikan. Donc, a win yufan, tzad, ad tili tdukla, ad tili, amek i s-qqaren, ad ilint même akkagi les contacts akk gar, akken ad d-nini gar dagi, Philadelphia, New York, Ohio, zdat-wen, ttuɣ ur d-nniɣ ara, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara, justement, tamdint-agi n Pittsburgh, xas akka deg Pennsylvania, teqreb mliḥ ar Columbus, ad tas 2 neɣ 3 swayeɛ. Columbus, tura ilaq ad teḥsum d akken d tamdint deg l'Ohio. Donc, l'Ohio, ma d-nini akken deg tmurt l'Ohio, d réellement la ville n Columbus. Leqbayel s waṭas, urnun-d s waṭas. Donc, attah juste à côté n Pittsburgh. Donc, akken i d-nenna, win yufan ma yella kra ad d-ternuḍ. Neqreb ar l'Ohio 3 swayeɛ, neqreb ar Philadelphia 5 swayeɛ, neqreb ar Washington DC 4 swayeɛ. Aṭas n temdinin i iqerben. New York 6 swayeɛ. New York 6 swayeɛ. Donc, nezmer ad norganiser leḥwayeǧ, anida ad nessemlil Leqbayel. Leqbayel. Ihi tura, ma yella kra deg wawal n taggara i yebɣa gma-tneɣ Luṣif? Akin ɛezzin, tanemmirt-ik, tanemmirt i tedwilt-agi xedmen akka, tanemmirt i TQ5. Ad nessaram ad ilint d'autres rencontres n tigini, ad nsuf yes-k ar Pittsburgh, lweqt i k-iɛǧeb. Tanemmirt tameqqrant, waqila tenniḍ-d tesɛiḍ, Ad nesɛeddi, bien sûr, ad nesɛeddi un bonjour. Wala tfeqɛem fell-aneɣ, cwiṭ n sslam. Cwiṭ n sslam, d acu kan nettader ismawen, parce que ma nettu ḥedd diɣen, ad yeččeḥ. Ad commencen ad ččeḥ-iwin akk ad ɣ-d-ssawalen. Meqqar nettader ismawen. En général. En général. Ad sellmeɣ akk ɣef leḥbab-nneɣ si deg Marikan. Ad sellmeɣ ɣef leḥbab-nneɣ deg Fransa, leḥbab-nneɣ di tmurt. Ad sellmeɣ s waṭas, s waṭas i gma amecṭuḥ i yettilin di Kanada, wagi, bien sûr, ad t-id-nini. Ɣef gma akked la famille-is, weltma akked la famille-is yettidiren di Fransa. Ad sellmeɣ ɣef uxxam-nneɣ deg tmurt, ad sellmeɣ ɣef gma Tufiq, ad sellmeɣ ɣef imawlan-iw, aṭas, aṭas, yemma d baba, ad sen-iniɣ akkit aseggas ameggaz. Gma-tneɣ Yuba, ma yella kra n wawal n taggara. Tanemmirt a Zzin, tanemmirt i TQ5 mi d-terzim ɣur-neɣ, d ayen yessefraḥen nezzeh. Ncallah akka ar zdat ad d-ilint tedwilin, nettga neɣ axir, neɣ akter, neɣ ad nnerni, ad tennerni teqbaylit, ncallah. Awal n taggara, ad nsellem f leḥbab d imawlan, anda ma llan, d aytmaten, d isetma, d imdukkal, ma deg tmurt-a, ma deg tmura nniḍen, tanemmirt-nwen nezzeh. Tanemmirt, tanemmirt i ilemẓiyen-agi watmaten. Ad d-nini aseggas ameggaz i Leqbayel, i Imaziɣen, anda ma llan di ddunit, ad d-nini aseggas ameggaz akk i txelqit. Nessaram ayen ilhan i d-iteddun. Ad sen-nini i tikkelt nniḍen tanemmirt tameqqrant i les jeunes-agi, axaṭer steṛḥben deg-sneɣ mliḥ. Di tazwara ur neẓri ara akk d akken llan Leqbayel dagi deg Pittsburgh. Akka ihi, ad d-nefk ttiɛad ar nnuba i d-iteddun. Tanemmirt tameqqrant. Akka ihi, s wannect-agi d-newweḍ ar taggara n nnuba-agi. Ssarameɣ d akken teɛǧeb-awen-d cwiṭ, ssarameɣ d akken teɛǧeb-awen temdint n Pittsburgh. Ad wen-d-fkeɣ ttiɛad ar nnuba i d-iteddun, ttḥadaret iman-nwen, qqimet di lehna.